Og við völdum íslensku og undanfarið. Í gær var Sigurlaug Friðþjófsdóttir og hún hafði skrifað ritgerð málstefnu og var að fjalla það að í nýrri málstefnu sem bara frá því fyrra held ég, mikið talað ungt fólk og svona þáttöku þeirra sem held að sig kalla málnotendur. En hún var að kvarta í leyfi því að það var eiginlega ekkert fjallað innflytjendur sem að íslenska ætti nú að vera svolítið stórt mál fyrir og það er svolítið stórt mál fyrir íslenskuna að 15% þjóðarinnar eru innflytjendur sem ekki með íslensku að móðumáli og við ætlum að halda aðeins áfram að ræða þetta og hérna komin Agnieszka Sokolowska, velkomin. Takk fyrir. Herðu, við ræddum aðeins við Sigurlaug það að svona hreintungustefnan svona ákvörðun það að orrustan íslenska menningu væri það að allir töluðu rétt mál og allir væru eiginlega varðmenn þar og allir hefðu rétt á því að skamma fólk hvernig það talaði og hvernig það skrifaði að þetta væri kannski ekki fallegt samfélag. Nú hefur þú lært íslensku? Jú. Já. Og hvað er í mörg ár? Já, í mörg ár. Og getur það verið harkalegt að vera að tala íslensku með pólskum hreim í íslensku samfélagi? Eru margir sem að vilja segja það til? Skamma þig? Já. Leiðrétta þig? Það eru svakalega margir og þetta gerir neinum greiða. Nei. Ég verð að segja. Nei. Þetta upplifun á næstum hverjum degi og ég ekki sátt. Nei. Ég ekki lengur sátt við það. Þannig að núna ég pínu pyrrð við þetta og mín skoðun á svona hreintungustefnu með því að fá þetta til að byrja með. Íslandingar eru að gera íslenskuna allt steingerving og veist en þetta stór mál fyrir okkur innflytjenda að íslenska okkar ógild veist, út af hreimi eða beygingavill. Þú getur aldrei gert þetta rétt. Þú getur aldrei talað þetta. Nei, aldrei. Alveg sama. Þú getur aldrei koma inn til okkar. Nei. Þú upplifir það þannig? Já. Já, ég upplifir það þannig og ég alveg búin að fá nú, verð að segja. Og undanfarið hef ég skipt aftur yfir í enskuna. Bara í einhvers konar mótmælaskyni. Þú veist, út af hverju á ég að reyna? Af hverju eigum við innflytjendur að reyna að læra íslensku ef hún aldrei nógu góð fyrir helstu Íslendinga. Og þú munt eiginlega aldrei alla þína ævi sleppa inn í að verða að tala rétta íslensku. Og þannig að þú verður aldrei viðurkennd, það verður aldrei hreintungufólki fólki mun aldrei sætta sig við hvernig þú talar. Þú munt ekki ná því. Nei, ég held það ekki. Og við erum innflytjendur, við erum alltaf að reyna að útskýra eða bara segja við Íslendinga að íslenska með hreim líka íslenska, en þetta kemur ekki til greina. Það sé ekki hlustað á okkur og þú veist, og þegar ég að tala íslensku við einhver sem þekkir mig ekki, þú veist, eða var ekki að bjóða mér sérstaklega í viðtal eða samráði eða bara hvað sem mér líður alltaf að það sé ekki hlustað að hvað að segja, þú veist, hvað skilaboðin það bara beðið eftir fyrsta villu. Og þá þegar ég búin að tala, þá bara heyrðu, þetta beigir ekki svona. Og þá ég bara, þú veist, ég gefst bara upp. Af hverju að tala við þetta fólk? Það sé ekki hlustað á mig, bara út af því að ég tala öðruvísi. Og mér finnst þetta bara alltaf svo skrítið að margir Íslendingar eru að reyna að segja við mig að ef ég segi águrka þá þetta fínt, en ef ég segi águrka sem með
pólskum heimi á bara rangt atkvæði, þú veist, þá það allt í þá skilur ekki hvað ég sagði, þú veist, að hugsa tómata og þetta mín upplifun, þetta bara svona, þú veist, dæmi, en þetta lýsir marga, nei, engin, og þá Íslendingar halda að allir eiga rétt að leiðrétta okkur. Það enginn svo aumur, hann get ekki leiðrétt þig. Já, akkurat. Og ég vildi bara benda á að það talsvert margir Íslendingar sem kunna ekki íslensku, góða íslensku heldur. Það leiðrétta þig. Já. Hérna, ég ætla ekki að vera með þetta yfirleitt, en þú talar góða íslensku og það augljóst að þú hefur lagt töluvert á þig við að læra íslensku. Hvað hefur lagt á þig til þess að læra íslensku? Þetta allt annað mál, bara út af því að ég með svona tungumála hæfileika. Veist, það ekki erfið fyrir mig að læra tungumál. Ég skil hvað fólk að segja við mig og veist, þó að ég sé með hreim, samt helst ég skiljanleg, veist. En málið að það ekki allir svona. Og ég alltaf að reyna að útskýra að, eru allir Íslendingar bara senar í stærðfræði? Nei, ég held það ekki. Og kunni þið bara nefnilega reybrennandi í dönsku? Nei, ekki heldur. Og þú veist, það eru ekki allir sem geta lært nýtt tungumál, sérstaklega á svona 40 að 50 aldri, þú veist. En samt við að gera okkur besta. Og það svakalega mikið sem ég gæti sagt óblífan. Svona, hvar ertu að reka þig á þetta? Þú segir endur að gerist oft á dag, þannig að þú börn í íslensku skóla. Og þú foreldri þeirra, eru það vandamál? Það stundum vandamál og það skortur á skilningi af hendi kennara og skólakerfisins og bara Íslendinga almennt, hvernig þetta lítur út í fjölskyldunum þar sem ekki talaður íslenska á hverjum degi. Til dæmis hver á aðstöða börnum okkar við heimanám. Út af það svo mikið áhersla að svona, veist, góða og hreina íslensku og börnin mín eru send heim með eitthvað svona lestrarvasa og orðaskrifbók og ég eða pabbi þeirra einhver á bara að lesa upphátt fyrir þau og þau eiga að skrifa þetta niður. En málið ef ég segi þetta rangt, þú veist, það það mistök þeirra, ef það eru villur, þú veist, og það enginn að pæla í því að börnin, þó að börnin mín eru íslensk, móðurmál þeirra í skilgreiningi móðurmáls íslenska og ekki pólska. Það móðurmál ekki tungumál sem móðir sem talar, það heldur hérna Það talar ekki pólsku heima ykkur? Jú, en móðurmál skilgrein sem tungumál sem talað í kringum, þú veist, það ríkismál og bara óbúinbar mál. Það ekki móðurinn, það bara kjallkonan. Nei, en það svo margir bara út af þetta svo viklandi, þú veist, mother tongue eða native language. Þetta skilgreint líka í íslensku og að það alls ekki pólska í mínu tilfelli. Og börnin minn skynja sig sem Íslendinga, Pólverja og Íslendinga, þau eru í raun og veru með tvo móðurmál. En það mjög takmarkað, þú veist, þessa aðstóð við heimanám og bara í skólagöngunni áfram og það vandar upp á orðaforða. Við höfum aldrei gengið, þú veist, í íslenskan skóla. Við vorum flutt hingað bara 28 ára eða, veist. Og þetta, við erum að læra
með þeim, en ég ekki í grunnskóla. Ég get ekki bara sest niður og lært allt sem sonur mér að læra. En það sé ekkert pælt í því. Þau eru bara sendt heim og við eigum bara að bjarga okkur, þú veist. Og þetta stór vandamál í seinni árum. Þegar komið í framhaldsskóla? Já, nei, bara á svona unglingastigi. Og þá falli börnin frekar út úr námi og... Já, út af íslenska þeirra ekki jafn góð eins og, þú veist. Það að fólk tali rétta íslensku, það var notað hérna áður en að hér voru innflytjendur til þess að halda ómenntuðu fólki á mottunni. Það svona í stéttarlegum tilgangi. Að hérna, þú talar ekki nógu vel og þú ekki nógu menntuð og þess vegna get ég alltaf verið að leiðrétta þig og bara til þess að þú vitir hver þinn sess í samfélaginu. Heldur að Íslendingar sé að nota þetta gagnvart innflytjendum sem eru mjög stórum hópum í láglaunastarfi, að þetta sé hluti af einhverju svona arfleið að halda vinnuhjúanum á mottunni? Já, og það íslenska fyrst og fremst, þú veist. Sem svipan? Já, en þó að það margir innflytjendur sem læra íslensku og tala og skrifa góða íslensku, þá þetta ekki bara punktur, ok, nú eru þið bara öll velkomin og þú mátt bara alveg færa sig í starfinu og svo framvegis. Þetta virkar ekki þannig. Þú meinar að þótt að innflytjandi sé fullfæra íslensku, að þá sé eitthvað lok, þannig eitthvað glerþak eða hvað viljum kalla það? Nöfn okkar og bara við séum ekki Íslendingar, þú veist. Og já, kannski virkaði þetta hingað til. Það sagði mér eitthvað sem var að leita sér húsnæði sagðist bara heita Jón Jónsson. Já. Það þýtti ekki að heita Agnieszka Sokolovska af því að þú hafði ekki hringt í þetta bara. Að senda atvinnuumsóknir. Þú veist, það svo margir. Það var virtist mjög áhugaverð grein í dag á Vísi, held ég. Eftir pólskri konu sem búin að vera hér í 30 ára. En hvernig þetta virkar í raun og veru fyrir innflytjenda að sækja starf og hvert þessi ferðiskraf að fara hjá fyrirtækjum, þú veist, og þetta bara fordómar, það ekkert annað. Þannig að Íslendingar hafa ríka fordóma gagnvart innflytjendum og íslenskan notuð til þess að... Já, það fyrst og fremst íslenska. Og hvað gerum við þá? Sumir eru alveg að gefast upp. Nei, það alltaf sagt við að þið að læra íslensku. Nú spyr ég, hvað eigum við að gera hérna, við sem að tölum íslensku? Bara halda kjafti og hætta að leiðrétta. Já, nei, það sumir sem vilja vera leiðrétt, en bara virða okkur. Veist, það svo, þetta allt saman svo mikið virðingarleysi. Veist, og það sem Íslendingar geta gert bara vera meira opin og ekki halda að við eitthvað heimskir bara út af því að við tölum ekki fullkomlega íslensku. Það ekki þannig, veist. En Sigurlaug, hún nefndi þolinmæði, veist. Ég veit að þolinmæði ekkert skadlegt, en samt þegar ég las þetta, veist, að Íslandingar eiga að vera þolinmæðir, meira þolinmæðir gagnvart innflytjendum og íslensku þeirra, mér leið eins og ég var 3 ára krakki eða hundur, þú veist. Nei, þið þurfið ekki að vera þolinmóðir, þið þurfið bara að sýna okkur skilning. Virða ykkur sem manneskju. Já, akkurat. Og kannski hlusta á okkur og á skilaboð sem við erum að reyna að komast framfæri heldur en að leita eftir beingarfyllum. En svo líka alltaf, það erfitt að vera innflytjandi fyrir Íslendinga. Ég hef verið innflytjandi í Danmörku og í Frakklandi
Og það rosa erfitt að vera með sko 60 heila en tala svo eins og 8 ára því að maður hefur ekki tök á málinu. Maður getur verið alveg að springa einhvern veginn inn í sér af því að þetta svo erfitt. Já, og þú veist, það markmiðið að læra tungumál landsins sem þú ákveður að be í, en samt ég nenni ekki og ég aldrei og vill ekki losna við hreiminn. Út af ég pólsk og ég vil ekki vera Íslandingur, ég innflytjandi, þannig að ég get talað íslensku, en mér finnst pólsk hreim bara allt í lagi og settið ykkur í okkar spör. Ef þið eru að flytja einhvers staðar til Frakklands, segjum við, og þið lærið frönsku, en þið aldrei tala frönsku jafnvel og frakkar og hvernig myndi líða okkur ef einhver var bara að segja ok, hreiminn, þú veist, bara ógild við erum að ógilda þig sem manneskju bara út af hreimi hvernig þetta hægt? Hvernig dettur ykkur í hug að gera þetta við fólk? Ég bara skil þetta ekki Björk sem líklega frægast í Íslendingur í heiminum, hún talar ensku með mjög afgerandi íslenskur heim. Já, og fólki finnst þetta bara krúllegt. Já, bara hluti af hennar bara karakter. Já, og væri þetta fínt að segja við hana bara losnaðu við. Já, og þegar þú upplifir það að þú sett ekki full gild fyrir þú losnar við pólskar heiminn. Sem hluti bara af þér. Já, akkurat. Sem þú ert. Það svo að taka af þér bara, þetta svona barátta eins og bara fyrir að fá að vera samkynhneigður. Já, þetta þú veist, það sem sár vandar á Íslandi, bara almennt, svona fræðsla hvernig fjölmenna samfélagið virkar. Og að það sé í lagi að fólk tali með hreim og það sé í lagi að tali ekki íslensku fullkomlega og það sé ekki bara í bestu lagi að heyra önnur tungumál í kringum sig og ekki vera pirraður við það. Þetta annað dæmi. Þú meinar að okkur vinnustað sé eins og svo að það eru 3 pólverjar að tala saman? Já, til dæmis. Eins og það sé eitthvað í gangi sem að þeir ætti að hafa að vita? Nei, þessi pólverjar eru ekki að skipta sig af ykkur. Þeir eru bara að tala, þú veist. Hvernig, þetta aftur það sama, hvernig myndi líða ykkur ef þið voru bara 3 í útlöndum að tala saman íslensku og einhver var bara að skamma ykkur fyrir þetta og banna og bara beinins banna ykkur að tala móðurmálið og þú veist, þetta bara eitthvað rugl. Það eru margir sem gera það. Þá þarf eitthvað stórkostlega breytingu, það þarf eitthvað bara umturnun á hugmyndum Íslendinga íslenskuna. Já, það þú veist, en það nú mikið talað jafnréttisfræðslu í grunnskólum og en Íslendingar skilja jafnrétti sem kynja jafnrétti og það bara punktur, þú veist, og það sé ekki hluti af þessari fræðslu ekki, þú veist, innflytjendamál og fjölbreytileiki og bara allt, nei. Þetta eru bara hvítir miðaldra karlar að tala við hvítar miðaldra konur. Og okkur finnst líka, ekki öllum, en samt, það eru margar konur af erlendum uppruna, að íslenskar feministar eru að bara skilja okkur alveg eftir og út undan. Út af, þú veist, feminista umræða snýst ekki konur af erlendum uppruna. Við erum bara... Snýst ekki ykkar svona kröfur eða erfiðleika? Já, akkurat. Ekki bara tungumálið, heldur bara stöðu ykkar í samfélaginu? Þetta allt, þú veist, þetta stór vandamál. Og núna... Það finnst ég að sko feminismin myndi nú styrkjast mikið við að taka þær konur sem að kannski þurfa helst að berjast fyrir bættum rétti. Að tala ekki fyrir okkur. Þetta líka eitthvað sem svakalega frustrandi
að Íslendingar eru að rannsaka innflytjenda í stað þess að tala við okkur. Veist, það eru ýmiss konar háskóla rannsókn á stöðu innflytjenda og við erum að svara ýmiss konar kannanir á netinu. En það eru niðurstöður kynntar og það sé ekki einasti útlendingur á staðnum. Það er að tala íslensku og útlendinga og það er alltaf íslendingar sem eru að tala saman. Já. Þetta á við margir hópar sem eru skildir svona eftir. Þannig að það er, hvort það séu feministar eða einhver annar hópur. Við myndum þykja það að vera gefin rödd. Það hefur orðið breyting. Ég manna eftir því fyrir nokkrum árum að þá heyrði ég í Morgunútvarpinu, ég hef sagt þetta kannski áður, þá heyrði ég í Morgunútvarpinu viðtal við 2 pólskar konur sem voru að tala og það var svona úttalað með hreim og það var eiginlega fyrsta skipti sem ég heyrði bara verið að tala við pólskar verkakonur og það var bara að tala verkalýðsbaráttu og störfið þeirra og það var ekkert svo stórt atrið að það væri innflytjendur, það bara vildi svo til að töluðu með pólskur hreim og ég var voðalega ánægður og sagði, nú kemur meira þessu, svo gerðist voða lítið, en samt svona finnst manni svona undanfarið 2 ára, það er komið frétta fólk sem að tala með svona eilitlum hreim, það er svona pínulítið, sérðu eitthvað svona, er þetta eitthvað pínulítið að skána? Það gæti verið, en þú veist, þetta er bara svona svo kallar good PR. Og þú veist, þetta eru fréttastofur en stóra málið er í raun og veru samfélagið, þú veist, og svona hvernig er horft á okkur og farið með okkur á hverjum degi, bara í búðinni og bara, þú veist, allstaðar, en vinnumarkaður, það er það erfiðasta, húsnæðis og vinnumarkaður. Það er svakalega mikið mismunun og mér finnst það sorglegt, bara sorglegt að hlusta á innflytjenda eða á aðra kynslóð innflytjenda sem eru alin upp hér og tala bara íslensku eins og Íslendingar, þú veist, við fóru í skólan hér og í vinnu og allt, en eru með útlensk nafn eins og barnið minn og þau lenda líka í sama, þú veist, hópi sem ekki tekin til greina þegar það sé ráðinn í yfirskoðunarstörf. Bara út af því að það stendur ekki einhvers dóttir eða svona, þú veist, á ferðskranum. Og það er alveg sama hvað þú gerir, þú verður aldrei viðurkennd. Nema þegar það sé leita sérstaklega til pólskumælanda eða veist, ef það sé leita túlk eða veist, pólskumælandi þjónustufulltrúa eða eitthvað slíkt, veist. En svona almenn störf þar sem þú veist, óglist er einhver svona staða bara hvar sem er, þá varla tekið til greina að bjóða útlending í atvinnuviðtal, þú veist. Þannig að þetta er mín upplifun, þetta er ekki einungis mín upplifun. Þetta er mikið megin í samfélaginu. Agnieszka, takk fyrir að koma. Takk fyrir að bjóða mig. Herðu, við ætlum að halda áfram hérna og þessi búið að vera mikið á dagskrá í kvöld. Næst eru það leikskólar og barnafjölskyldur.